Muraho murakaza neza muri Nyandungu Eco Park iherereye mu mujyi wa Kigali. Nitwa Jacques Murama, ndi umwe mu bagize uruhare mu ishyirwa mu bikorwa by'uyu mushinga. Uyu munsi tugiye gutemberana iki gishanga kugira ngo turebere hamwe umwihariko wacyo. Turahuriramo kandi nanone n'abantu bagize uruhare mu isubiranwa ryacyo. Twagiye. Mu rwego rwo kubaka ahazaza heza h'Abanyarwanda, twahisemo gushingira ku mahame yo kubungabunga ibidukikije mu byo dukora byose. Dufite icyerekezo gihamye cyo kubaka ubudahangarwa ku mihindagurikire y'ibihe no kugira ubukungu buzira imyuka ihumanya ikirere mu mwaka wa 2050. Niyo mpamvu twatangije imishinga myinshi yo kubungabunga ibidukikije irimo n'iyi parike ya Nyandungu. Gusubiranya iki gishanga byashobotse kubera imikoranire myiza n'abafatanyabikorwa batandukanye ari abo mu Rwanda ndetse no ku isi yose, binyuze mu kigega cya leta gishinzwe gutera inkunga imishinga irengera ibidukikije aricyo FONERWA. The Rwanda Green Fund aims to be the engine of green growth in Rwanda. We invest in transformative projects that bring about change. We've mobilized close to $250 million for climate action and invested in green growth projects across the country, including Nyandungu. We're grateful for our partners who made this possible, including the UK government, the Italian government, the Global Environment Facility and IHS. Nyandungu ni ahantu heza ho kuza kuruhukira no kuryoherwa n'ibidukikije. Dufite kandi n'ubusitani budasanzwe bugizwe n'ibimera gakondo byagaragaye ko byifashishwa mu buvuzi. Dufite ibyuzi biyungurura amazi bikanakumira imyuzure. Ku bakunda gukora siporo hari inzira zireshya na kilometero 8 zahariwe abanyamaguru no gutwara amagare. Uramutse udakeneye kugera kure cyangwa umaze gukora urugendo rwawe, ushobora kuza kuruhukira hano muri restaurant. Nyandungu Park is a special place. Thanks to restoration efforts, the wildlife is starting to come back and to flourish. The park is now home to over 100 species of birds, including 5 species of kingfishers, cormorants, herons, cuckoos and honeyguides. It's also home to unique animals like the marsh mongoose. These numbers will only set to increase as the biodiversity here in the park flourishes and there's more habitat around the park. I encourage everyone to come to Nyandungu, either early in the morning to basically listen to the dawn chorus, or late in the afternoon to see the birds fly across the park looking for places to roost. If you're a keen photographer like myself, bring your camera because there's special moments to capture. I'm proud that my country values nature. It gives me hope for the future. I can't wait to restore other wetlands and help my city be more resilient to climate change. The restoration of Nyandungu Eco Park created 4,000 green jobs, and we're grateful for the hard work of everyone involved. The park is now a place where residents and tourists come and enjoy nature and in the process become ambassadors for conservation. Ejo hazaza ha Nyandungu ni heza. Parike yerekana igice kimwe kinini cy'inyongera ku mwanya rusange w'ibidukikije mu mateka ya Kigali. Ariko ntabwo duhagarikira ahangaha. Mu myaka iri imbere tuzatunganya ibindi bishanga 5 muri Kigali. Ndabakangurira mwese gusura Nyandungu kandi mukagira uruhare mu bikorwa byo kurengera ibidukikije kuko ibidukikije ni ubuzima. Murakaza neza muri parike ya Nyandungu. Welcome to the Nyandungu Eco Park.